Eklejia im aolepen tikōn, board eo, ri tōl rein aō kōn eklejia in kōn aolepen pojak kein an rainin. Eḷapḷọk jān men in, wiik in ekar juon wiik in aer kōttāik im pād ilo jar. Jar. Ijeḷā ke ej itok ñan iien ri tōl in. 37 kapit. Eṃṃan. Āinwōt ad jeḷā ke naan ko an rej ba ke ejako, jeban kōṃṃan jar. Kaṃṃoolol Anij, ikōṇaan kaṃṃoolol Anij, ewōr kar juon naan ikar roñjake, ke ikar juurtok, jinoin juurtok aelōñ in. Ej juon naan in kabūroṃōj kōjeañ jerbal in ilo Pila. Elōñ rekar kōnnaan ke eṃōrā, ejjab urur. Ak kaṃṃoolol Anij, bwe eṃōj an Anij ukōte men in. Im jej lōñ an jino ukōte ḷọk. Jejeḷā ke Pila in ej kōnke jej armej in kappukot Anij, armej in Anij. Bwe men kein rej bōk jikin. Men kein, ejjeḷọk naan in negative, ejjeḷọk naan in kọkkure kōj, kọkkure jerbal ko an Anij ilo Pila in. Men kein, ejjeḷọk bwijin kabbokbok. Meñe elōñ alen an Setan itok im kajjioñ in kōṃṃane. Ewōr juon kalliṃur Jisōs ekar ba, ñe ikalōke, ejjeḷọk an hell in kọkkure. Jej lo eḷap kar jutak jerbal kein ilo Pila in. Meñe juon iien jekar lo an wōj piu etal im jako, ak Anij ebar kōjerbale. Amen. Kōjeañ bar leḷọk kabbokbok ñan Anij. Kaṃṃoolol ri kaki rein ñan erom kūr in. Jen jar bwe Irooj en kōṃṃan bwe en eñin kōṇaan eo an ri Pila in bwe ren pukot Anij. Pukot Anij iṃaan kōṇaan. Amen. Kaṃṃoolol Anij kōn jeraaṃṃan ko rej bōk jikier rainin ilo mour kein ad. Jejeḷā ke ñe ekar jab Anij, eṃṃan jeraaṃṃan kein rej bōk jikier ilo mour kein ad. Ewōr jet ekar pojak in itok ñan iien jar in, en ba amen. Kōjeañ leḷọk bwijin bar kabbokbok ñan Irooj. Ekwe jejeḷā ke jej kabbokbok kōnke tōllọk in Anij. Amen ke? Ekwe kaṃṃoolol Irooj. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk im kōnono kōn naan eo an Anij, ikōṇaan kwaḷọk aō kile bar rikaki rein jeped jet jān eklejia kein, koba tikōn board ko ilo eklejia ko im aolep ri tōl ro aer, aolep member ro rej tiljek im jutak likin rikaki ro ami. Koṃeañ eṃṃool kōn ami wōj jutak likin wōj ilo aṃ wōj kōṃṃane jerbal in. Ejjab pidodo ñan kōm ilo retreat kein ami, elōñ aolep kōmij kakeememej. Jerbal eo ami eddo, ejjab pidodo. Ak kōn būruon elōñ member ro me rej iọkwe Anij, iọkwe jerbal in. Ekōṃṃan bwe kōmin āinwōt Moses ro me rej kajoor wōt ilo aer kōṃṃane jerbal eo an Anij. Amen ke? Kaṃṃoolol Anij. Ekwe, ñe iban bar bōk juon iien eḷap im aetok, āinwōt aō kadedeḷọk ṃoktata naan in kile, kaṃṃoolol eo an kōttāik iiō ñan koṃ aolep. Eḷaptata ñan Anij eo me ña ij hold accountable ñan e ilo kōnono ilo ṃakūtkūt, ilo mour eo aō eḷaptata. Jejeḷā ke ñe ekar ña e, ikar ña āinwōt in. Ñe ekar ña e, ikar ña juon an jāpe. Ñe ekar ña e, ikar ña pād ijin rainin. Ewōr juon al kāāl, kaṃṃoolol Anij kōn juon iaan rikaki rein an kar kōne. Ñe eban kar kwe inaaj kar pād ia rainin. Ñe eban kar kwe inaaj kar ḷe ia. eṃool, eban kar Anij. Aolep ren ba, ñe eban kar kwe Anij. Jen ba ilo juon ainikien anjọ. Ñe eban kar kwe Anij, eban kar ña rainin. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Anij. Ewōr juon aṃ Baibōḷ ikōṇaan bwe kwōn kotak ippa. Elōñ al in aō kōṇaan. Jouj im ālikin, ālikin aō ba bwe ijeḷā ke jet raṇe rej jañin kilōke kalliṃur an Baibōḷ. Ñe kwōnaaj etal ñan kweilọk kaṇ, ekkā aer kōjerbale wōt. Jouj im anōke eddo ṇe ba. Ij badikdik ñan Baibōḷ, naan ko rekwōjarjar an Anij. Inaaj kōṃṃan bwe en lamp ñan neō im meram ñan aō iaḷ. Aṃ naan iaan likūt ṇa ilo būruō bwe in jab bōd ṇae eok. Jouj im kautiej eok wōt ilo ad naaj ilōñ barāinwōt. Anij Jemem ilañ, ij itok iṃaan mejaṃ karijeraṃ. Ejjeḷọk aō maroñ, ejjeḷọk aō kajoor, ejjeḷọk aō authority ioon naan ko aṃ. Ak koṃṃool bwe kōnke kwōj kōmaroñ eō karijeraṃ bwe ña ij itok im kōnono iuṃwin kapit eo me ej bōkḷọk im ej kọkkure aolep jetōb in eddodo im aolep lokjak ko an mour in. Im kōṃṃan bwe armej ro aṃ ren rōḷọk im bwe ren bōke im receive ta eo naan eo aṃ ej ba. Kōṃṃan bwe Ryan Dibrom en jab kōnono, ak Jetōb in Anij, Jetōb Kwōjarjar, en kwe eo kwōj kōnono ilo iien in. Im kōṃṃan bwe armej rein aṃ ren kōpeḷḷọk lọjilñier im karoñjake ta eo Jetōb ekōṇaan ba ñan eklejia kein aṃ ioon aelōñ in. Ña ij jar bwe naan eo aṃ enaaj diwōjḷọk, enaaj naan in kakajoor, enaaj naan in ḷōñaj, enaaj naan in kōperan, enaaj naan in kōpour, enaaj naan in kauwe im kajibwe kōm ilo am mour im jerbal ñan kwe ilo raan kein āliktata. Karijeraṃ ej ewōr kajoor in im ij jar kōn aolepen rein doṃ ilowaan ṃwiin. Im eḷaññe ear wōr juon ekar kobatok im ejjañin jeḷā Jisōs ilo mour eo an, ij jar bwe kwōn kōṃṃan bwe en lo aenōṃṃan im en lo uwaak ilo kwe. Ilo etan Jisōs koṃṃool. Innām armej ro an Anij ren ba amen. Ikōṇaan bwe kwōj ejjeḷọk ippa ñan bok in kōnono in ad ilo ālikin raelep in. Ij jab lukkuun jeḷā ettoon an kōnono. Irooj ekōṇaan. Ij kalliṃur ke enaaj juon iien eṃṃan āinwōt an Anij kar pojak ñan kōj ilo wiik in. Amen. Ikar kōḷmānḷọkjeṇ kōn ta eo eṃṃan Irooj ekōṇaan ba. Ij kaṃṃoolol Anij bwe ekar letok naan in bwe in kōnono jab ñan juon wōt, ak ñan eklejia kein an Anij ilo Big Island. 2 Chronicles 7:1 jebta kab 14 eoon. Aolep im jeḷā eoon. Eḷaññe ro do ṇae kōn eta, rej kōttāik er make im jar im kappukot turin meja im eḷḷọk jān iaḷ ko aer renana, inaaj roñjake jān lañ im inaaj joḷọk bōd ko aer im inaaj kaājmour āne eo. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ikar kajjioñ research e ta meḷeḷein naan ṇe ro doon. Im pukot ilo naan in Anij im barāinwōt ilo search online ekkar ñan kein jerbal kein reṃṃan im Anij ej kaketok ñan kōj ilo raan kein. Ak an advance raan kein jān raan ko etto. Amen. Im eḷap aō kaṃṃoolol bwe ke ij lale im research e, elukkuun juon naan elukkuun eṃṃan ijo. Kōn naan ṇe ro doon, Anij ej claim e ke ewōr an armej. Amen. Ilo tōre in ri-Israel ro ak ro nejin Israel, kajin English eo ej ba nation of Israel. Ekar eñin armej ro Anij ekar ṇa etaer ke rej an. Meḷeḷein, eṃōj an joñak er. Amen. Eṃōj an bōk er. Rej jenolọk. Im juon iaan men ko elukkuun kaitoktok in ṃool ilo aō kar katak kake, ej kōn men in, im men in itōn eo. Armej ro an Anij ilo tōre in, Anij ekar ba rej doon, kwōjeḷā etke? Eñin armej ro Anij ekar kōṃṃan an bujen ippāer. Ekar kōṃṃan an covenant. Ilo raan kein imaroñ kōṃṃan ilo juon wa-joñak epidodo. Ñe ruo ri pālele rej itok bwe ren pojak in kōṃṃane kalliṃur, rej bọkọñ naan ṇe covenant ilo kajin Ṃajeḷ ej fusion. Juon men eo kwōj kapene ikōtaan ruo body, ruo armej. Im Anij make ilo tōre in, bok in Chronicle ekar jeje, ekkar ñan ta eo Anij ekōṇaan bwe jen roñjake. Anij ewōr an armej. Amen, amen. Ejako Israel rainin. Kaṃṃoolol Anij bwe epād eklejia eo. Eṃōj an Anij bar kōṃṃan an fusion ippān eklejia eo an Anij. Amen, amen. Im fusion in ekar kōṃṃan iuṃwin bōtōktōk eo ekar tọọr ioon Calvary 2000 iiō ko remootḷọk. Eo ekar tọọr bwe en karreoḷọk aolepen jerọwiwi ko ad. Im kōṃṃan bwe jen diwōjtok jān mour ettoon, jān mour nana, jān mour jekkar, jān mour in ri bwe būruon Anij ñan juon mour eo eṃṃanḷọk, juon mour eo eaiboojoj, juon mour eo ejjeḷọk āinwōt, mour ippān Kraist. Im fusion eo ad ej jeraaṃṃan kake. Eṃōj an Anij kōṃṃan an fusion ippān kajjojo ri eklejia ak kajjojo ri tōmak. Eḷaññe kwōj juon ri tōmak ilowaan ṃwiin, eṃōj an Anij kōṃṃan an fusion ippaṃ. Amen. Im Anij ej ba ilo naan kein, eḷaññe ro doō, ro eṃōj aō kōṃṃan aō fusion ippāer, ro rej jera, rej nejū, rej family eo aō. Im eṃṃan condition kaṇe rej waḷọk. Ewōr kōjeañ ṃōk juon, ruo, jilu, emān, ḷalem iaan men kein rej kōnono, ak emān iaan men kein ej ad eddo bwe jen kōṃṃane ñan Anij. Ewōr jet ej aikuji revival ñan Big Island in, ej ba amen. Eklejia kein ad rej aikuji Anij ñan Big Island in. Jej jab aikuj in jeraaṃṃan, jej jab aikuj buñbuñ, jej jab aikuj bwe jen ḷap ainikien im eṃṃejaje ainikien. Jej aikuji wōt Anij. Anij ej kiiō bwe jen maroñ in wini laḷ in jej pād ie. Anij im armej ro doon. Ikōṇaan bwe kwōn ba ñan armej eo tok, ña ij doon Anij. Ña ij doon Anij. Im Anij ej kōṃṃane juon an proclamation ijin. Ej kōṃṃane juon an naan in kaalikkar ke ewōr an armej. Kwōjeḷā ilo bwebwenato in history an armej, elōñ alen aer kajjioñ in kọkkure armej ro an Anij. Jet iaer raar leḷọk ñan kōṃakāje, raar naajdik er ñan men in mour. Jet iaer raar kōṃṃan bwe ren āinwōt pāle ilo jikin kweilọk ko rej tōli. Ilo aer kwaḷọk kōn naan in Anij. Kajin Iñlij ṇe kōjerbal naan ṇe martyr Christian. Meḷeḷein martyr Christian ej meḷeḷein juon eo ej mej kōn ta eo ej tōmak e. Im ri Kristian ro raar jab mej waan. Raar mej kōnke rekar jeḷā ke ewōr juon men rej tōmak e. Alen in bar laḷtak ilo bwebwenato in history an armej. Laḷ in im armej ro, ruler ro ilo mour in rekar kajjioñ bwe ren kọkkure armej ro an Anij. Yet armej ro an Anij rej pād wōt im rej jutak ñan rainin. Jān ememen ñan ememen. Kōjeañ ej pād rainin im jako ilju, ak kaṃṃoolol Anij bwe generation ṇe ad eñin ej jeṃḷọk. Im Anij enaaj bar ṇa etaer ro doō. Armej ro aō. Ejjeḷọk emaroñ in kọkkure eklejia eo an Anij. Ejjeḷọk emaroñ in rupe family eo an Anij. Ejjeḷọk emaroñ in bōkḷọk im kijenṃọk armej ro an Anij. Enaaj baj wōr wōt ro doon Anij. Rej jutak jān ememen ñan ememen ñan ememen ñan ememen bwe ren kwaḷọk kōn aiboojoj an Anij. Im eñin kōjeañ ilo tōre in. Jej jab eklejia eo an ilju. Kōjeañ ej eklejia eo rainin. Ta eo jej aikuj in kōṃṃane ej up to us bwe jen kōṃṃane rainin. Jej jab aikuj in kalimjek ro ṃoktaḷọk ak kalimjek generation ṇe laḷ. Kōjeañ aikuj kōṃṃan oktak rainin. Ewōr juon ri kwaḷọk ajri ijaje, koṃeañ nañin ke lo ilo YouTube rainin. Kōmro kar kōrā ippa ilo lukkuun ṃōṃan. Im ej ba naan kein, rikaki eo aō ekar kwaḷọk ke ewōr ri tōl rekōṇaan apply bwe ren ri tōl ñan eklejia. Ekwe jino sympathy application eo. Im ej kwaḷọk ej ba, rūkaki, ña ipojak. Ña ij submit application eo ñan kwe. Ij jutak ilikimi kōn ami kōṃṃan joñak ñan eō. Im eṃōṇōṇō in jutak kōn gospel eo. Ej jutak kōn Jisōs. Im ḷoor ta eo koṃij katakin eō kake. Ekōn eṃṃan kōṃṃane rainin, enaaj generation ṇe tokālik. Ij kaṃṃoolol Anij bwe it's up to us. Kōjeañ ej aikuj kōṃṃane rainin. Ta eo Anij ej ba ijin, Anij ej kaalikkar ke elōñ an armej. Im kōj jej armej ro an. Jet iien ke jenañin itōn tarbōk bwe Devid ej itok bwe kọọte ṃani im kọkkure im ṃōñā mour kein an. Jet iien ñan iien bwe jen pere ke kōj armej ro an Anij. Im ej kajjioñ in poison e kōḷmānḷọkjeṇ ko ad. Bwe jen idaaktok ilo mour in im eḷaptata bwe en wōr katoden ilo mour in jetōb. Devid ekōṇaan bwe jen jeḷā, ke ejjab kōṇaan bwe jen jeḷā ke kōj jej armej ro an Anij. Covenant people. Armej ro im ej kōṃṃan bujen jemjerā ippān Anij. Im bujen jemjerā in ad wōj ke eaorōk. Jej aikuj in kaurōke kōnke Anij make ej kaurōke. Amen. Anij ej ba eḷaññe ro ro ṇa etaer kōn eta. Armej ro me rej proclaim ke er ri Christian, rej ba ke er ri Christ-like. Anij ej kūr ñan er im ba eḷaññe koṃ naaj kōttāik koṃ make. Amen. Problem eo ej waḷọk rainin ke armej rej jab pukot Anij. Armej rej pukot jeraaṃṃan. Armej rej pukot bukwōn. Armej rej pukot position ko reṃṃanḷọk, eḷaptata rekōṇaan bwe en eṃṃan aer mour. Eṃōj ad ukōte. Ijellọkin bwe jen kar pukot Anij, jej pukot men ko an mour. Jisōs ekar kōṃṃane juon an katak elukkuun aorōk, ear ba, jab inepata kōn aolep men kein kwōj aikuji. Men eo kwōn inepata ṃoktata, bwe kwōn pukot Anij. Jen leḷọk bwijin kabbokbok. Eklejia ko an Anij ilo Big Island, jān Ocean View, Kona, Waimea, Hilo, etōr eṇ bwe jen pukot Anij. Etōr eṇ bwe ḷapḷọk ad pukot Anij. Ña ij jab kōnono kōn Sunday wōt, ij kōnono kōn aolep iien. Bwe ilo mour eo aṃ en obrak, im en ḷapḷọk jienḷọk kōn Anij. Amen. Ewōr jete ekōṇaan bwe en obrak kōn Anij en ba amen. Ijeḷā ke kwōj errā ippa. Kwōjeḷā ejjab naan wōt. Ejjab bwe naan in amen wōt. Ej bōk kōj make. Amen. Ej bōk eok make, ej bōk eō make, ej bōk eklejia kein ad make bwe jen jino in kōṃṃan oktak. Ṃoktata jej kaṃṃoolol Anij bwe elōñ men ko raorōk ijin. Im ej iaer Anij ej ba jen ṃoktata kōṃṃane. Men eo ṃoktata Anij ej kōṇaan bwe armej ro an kōṃṃane. Eḷaññe jekōṇaan bwe Big Island in en oktak, jekōṇaan bwe jen lo an Big Island in oktak, jen lōñ ñan laḷ. Im bwe ren kōnnaan kōn ad jerbal ñan Anij im nōbar Anij eo ad, jej aikuj kōṃṃane wāween in. Amen. Nōṃba 1, jej aikuj in ṃoktata kōttāik kōj make. Amen. Kōttāik kōj make. Ikar bar kajjitōk pukot eo bar naan eo. Research eo naan eo. Ilo kajin Greek eo ekar bar naan eo tapeinos. Meḷeḷein bōklaḷtak ānbwinnū. Joḷọk ioon bwidej. Im pedo, im mejaṃ, im bukwelōlō, im kalimjek laḷ. Eñin wāween kōttāik eo Anij ej kōnono kake. Bwe kwōn likūt eok ñan laḷ. Kwōn jeḷā ke iṃaan mejān Anij, kwōj jeḷā. You are nothing. Without God, ejjeḷọk. Im Anij ej ba, ṃoktata, eklejia ko aō, armej ro aō, koṃwin kōttāik koṃ ñan ña. Kōttāik koṃ. Etke eaorōk kōttāik? Anij ekōṇaan bwe jen leḷọk aolepen tarlipin ad depend im leke ioon mour eo ad. Amen. Ta eo jekōṇaan jān Anij, jej aikuj in ṃoktata kōttāik kōj. Problem eo ej waḷọk rainin, jeṃakoko in kōttāik kōj. Even ilo personal prayer ko ad, jekōṇaan wōt Jisōs, jekōṇaan babu im jar. Jeṃakoko in kōttāik kōj. Amen. Kwōjeḷā ñe armej ro an Anij ilo tōre kein rekōn itok pukot Anij, eñin wāween aer pukot Anij. Rej jolōñ ḷọk ānbwinnier, rej lukkuun kōttāik er im pukot Anij. Rejeḷā ke maroñ eo an Anij eutiej ḷọk jān er. E eo ekar kōṃanṃan kōj. Ejeḷā men otemjej kōn kōj. Amen. Im eñin men eo ṃoktata Anij ej ba, ṃoktata kōttāik koṃ ñan er. Amen. Bōk ḷōmṇak aolepen kōḷmānḷọkjeṇ ko ad. Im Paul ej likūt ilo lōta ko an im eṃṃan an kōmeḷeḷeik, ej ba, ro jeiū im jatū, eḷaññe ewōr kōḷmānḷọkjeṇ ko reutiej ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko ami, kajjipọkwe e. Leḷọktak. Kajjipọkwe e. Amen. Juḷọktak. Kōttāik ñan Anij. Amen. Bwe aolep ḷōmṇak ko reutiej im aolep eñjake ko reutiej renaaj idabōtok ippān Anij eo ad. Enaaj idabōtok ad jerbal ñan Anij eḷaññe enaaj wōr kain eñjake im kōḷmānḷọkjeṇ ko reutiej ippān. Imaroñ in ba enaaj utaṃwe eklejia eo. Juon iaan men ko ej kautaṃwe eklejia rainin, utiej bōro. Utiej kōḷmānḷọkjeṇ. Kōṇaan wōt bwe ren reitok ñan kōj. Kōṇaan wōt bwe aolep center of attention ren itok ñan kōj. Im meḷọkḷọk ke Anij eo ej tōllọk in bōk attention otemjej. Even mour eo ad. Anij ej aikuji attention kein ad. Im ej kūr ñan eklejia eo im ba, koṃwin ṃoktata kōttāik koṃ ñan er. Submit mour ko aṃ ñan er. Surrender eok ñan er. Eñin bar juon wāween ba, Anij ekōṇaan bwe armej ro an ren surrender ñan e. Ijaje wāween an kōḷmānḷọkjeṇ naan surrender. Ñe juon policeman enaaj itok kiiō im jitōk kōj im bwe jen lelōñḷọk peid, jouj jen lelōñḷọk peid. Bwe jen surrender. Amen. Jet iaan wōj ilowaan ṃwiin ri-Kristian, ij ba ñan eok men in eṃool. Elōñ jet ri-Kristian rej jañin completely, totally surrender ñan Anij. Ej elōñ wōt men ko rej dāpiji. Anij ej ba etōrein, juḷọk men kein im kōttāik eok ñan e. Ñe kwōkōṇaan revival, ñe kwōkōṇaan oktak, ñe kwōkōṇaan lo eḷap tōprak, jej aikuj in kōttāik kōj. Ro jeiū im jatū, jeban maroñ e. Jej aikuj ṃoktata kōttāik mour kein ad ñan Anij. Eklejia kein ad ren jeḷā kōttāik kōj. Jen jeḷā pād ilo kōttāik ñan Anij eo jej mour im jerbal ñan e. Eo jet ej tōmak men in en ba amen. Hallelujah. Paul ej kōmeḷeḷeik ilo bok in Rom, eṃṃan an ba. Ej meḷeḷein bwe jen depend ioon Anij. Jen ṃōk lale ilo bok in Rom 8 jebta im 29 eoon. Rom 8 jebta. Elōñḷọk Baibōḷ ṇe aṃ. Eo jet ej pād wōt ippa en ba amen. Hallelujah. Jet naan imaroñ in ba im kwōmaroñ jab ṃōṇōṇō ak ikōṇaan ba eo ke ij pād ijin kōn ta eo Anij ekōṇaan bwe in ba. Kwōjeḷā ewōr men in ettōr eo ippān juon eṃṃaan in Anij ke kwō jab wiaiki. Men eo ej kōjenolọk juon armej in Anij eṃool, he cannot be bought. Eban. Kwōban wiaiki kōn silver im gold. Kwōban wiaiki kōn ṃweiuk. Armej in Anij ej jutak ioon naan ko an Anij. Im eban ideleki ta eo naan in Anij ej ba. Ej ba ta eo Baibōḷ ej ba. Amen. Ejjab mijak. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan e. Jouj im lale ippa 8 jebta im 29 eoon. 8 jebta 29 eoon ej wōnṃaanḷọk bwe ro ear jeḷā er ṃokta, barāinwōt e ear likūt er ṃokta bwe ren eddekḷọk wōt wāween Nejin, bwe en ṃaanje iaan elōñ ro jatin. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj ilo awa in. Anij eṃōj an kāālōt kōj im ear likūt kōj im ekōṇaan bwe eklejia eo en ṃoktata kōttāik e ñan e. Im bok in Jemes ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ilo 4 jebta kab 6 eoon, kwōnaaj jeṃḷọk im riiti, ej ba, jej aikuj in kōttāik. Jabdewōt eo ej kōttāiki Anij enaaj lelōñḷọk. Juon eklejia eo ej kōttāiki ñan Anij, Anij enaaj lelōñḷọk. Enaaj pidodo an jerbal lōñtak. Enaaj pidodo an eddekḷọk ilo men ko an Jetōb. Kwōjeḷā etke? Kōttāik. Ñe ejjeḷọk kōttāe, eban wōr eddekḷọk. Ñe ejjeḷọk kōttāe, eban wōr eddekḷọk. Lale bar wonder etke eklejia eo ejjab eddekḷọk, kōnke ejjeḷọk kōttāe. Aolep rekōṇaan utiej, jeṃḷọkḷọk in kōttāik kōj ñan an. Jisōs ej ba, ak bok in Jemes ej ba, jen kōttāik kōj, im Anij enaaj kautiej kōj. Anij enaaj lelōñḷọk kōj. Amen. Ewōr jet ekōṇaan bwe eklejia eo en eddekḷọk, ej itok jān e. Ñe kwaar itok jān eklejia eo, kwōkōṇaan lo eddekḷọk ilo eklejia eo, kwōkōṇaan lo wōnṃaanḷọk, kwōkōṇaan lo Anij eḷapḷọk ilo eklejia eo, ikōṇaan bwe kwōn kotak peiṃ ñan lōñ im ba, aet, ña eo juon ij aikuji. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan eok. Anij ejjab kajjitōk wōt bwe jen kōttāik kōj ñan e, ak Anij ej bar kajjitōk juon men, jen ṃōk lale. Kōttāik mour kein ad, im bar ta? Lale bok eo me kōj ar kōnono jāne, ej wōnṃaanḷọk, eḷaññe ro rej aer kōn eta, rej kōttāik er make im jar. Jar. Amen. Jar ej juon iaan kein jerbal ko ilo Jetōb im rekajoor. Amen. Ak imaroñ in ba, jar ñan kōj eḷap an aorōk im ḷap tokjān. Eḷap tokjān jān kōto in kōjro ej ukōt ko ṃaan. Kwōmaroñ in ta kōtōt. Kwō ba imin. Ewōr juon eo kwōmij ilo kanniōk, kwōmour ilo Jetōb. Bwe eḷaññe jar ke āinwōt kein menono eo aṃ ilo Jetōb. Men eo ej kemour tōmak eo aṃ. Men eo ej kōṃṃan bwe tōmak eo aṃ, Jetōb eo aṃ, ren kajoor wōt iṃaan mejān. Ñe jeban kōto, lukkuun ṃaan kōto in, ijeḷā ke jenaaj jako. Ejjeḷọk ṃokta, mour in tōmak eo aṃ enaaj jako without prayer. Eṃṃan an ri kanaan Elijah raṇ ba naan kein, kaṃṃoolol Anij. Ñe iban jar, inaaj jar. Amen. Joḷọk, Samuel in enaaj ba naan. Ri kanaan Samuel. Ālikin an kar kokweilọktok armej ro, eo ri kanaan āliktata bwe en wōr king an Israel. Ekar ba naan kein, eḷaññe iban jar kōn koṃ, inaaj jerọwiwi. Kwaar jeḷā ke ejjab jar, ej jerọwiwi. Eñin unin an bar Anij include item in jej aikuji. Bwe en wōr rej jar. Kwōjeḷā ke ñe jeban jar, jenaaj jerọwiwi. Kajin pālle ṇe ba, prayerlessness is sin. Jar, ak jab jar, ej jerọwiwi. Ñe kwōj ba kwōj juon ri Kristian ak kwōj jab jar, kwōj jerọwiwi. Ibar rej ba, aolep ri Kristian rej aikuj mour in jar. Ij tōmak ke elōñ ej ḷọk. Aolep ri Kristian rej aikuji mour in jar. Anij ej ba jab kōttāik wōt kwe ñan eō, ak eklejia ṇe en jab kōttāik wōt, eklejia ṇe aō en barāinwōt jar. Ewōr juon ṃōttan ekar see, rikaki Tina rej kein, ear ukōt naan in. Naan ṇe jar, JAR meḷeḷein jar aolep raan. Amen. Im kaṃṃoolol Anij kōn ri Ṃajeḷ eo ekar lo naan ṇe ukōte ñan kajin Ṃajeḷ prayer ñan jar. Ij tōmak ke Jetōb in Anij ekar uwe ilo mour eo an. Bwe en ba naan ṇe ukōttok ñan kajin Ṃajeḷ jar. Eḷap meḷeḷe. Jar. Etke jar? Rikaki, etke jar? Bwe Anij ej ba make, eḷaññe armej ro aō rej jab jar, jenaaj likjab. Amen. Ejāmin wōr kajoor. Amen. Ejāmin wōr wōnṃaanḷọk. Amen. Eban wōr eddekḷọk. Amen. Im jeban ukōt Big Island in eḷaññe jeban jar. Jej jab aikuj bwe jen kōbōjrak bwe jen ukōt aelōñ in. Jej aikuj armej in jar. Amen. Jej aikuj armej in jar. Im aolep ri eklejia member ro jar. Jen pād ilo jar. Lale naan ṇe Jisōs ej ba, ak eṃṃanḷọk jān bok in Tessalonika ej ba, jar ej men eo ej kepaak kōj ñan Anij. Amen. Men eo ej kepaak eok ñan Anij ej mour in jar eo aṃ. Ibūroṃōj in ba ke ejjab rikaki eo aṃ. Rūkaki eo aṃ ej teach you, katakin eok, guide you, ak eban kōṃṃane ñan kwe. Kwe make. Im mour in jar eo an make. Enaaj kōṃṃan bwe kwōn uraakḷọk ñan Anij im Anij enaaj uraakḷọk ñan kwe. Enaaj kōṃṃan bwe kwōn epaake ḷọk Anij im Anij enaaj bar epaake wōt eok. Kwōjeḷā juon mour in kañalñal eo eḷap āinwōt juon armej in Anij, ej armej eo ej pād ilo jar. Ri Kristian eo ej pād ilo jar, ej juon ri Kristian eo enaaj kañalñal. Jetōb in influence enaaj pād ilo mour eo an. Enaaj juon ri kañalñal ñan jerbal eo. Amen. Ri tōl ro an eklejia, roñjake. Ñe kwō kōṇaan bwe kwōn juon ri tōl eo ej kañal ro jet, armej in jar. Ij jab ba jar ñan e, jar ñan Anij. Anij ej aikuji bwe kwōn jar ñan e. Amen. Kōjeañ ṃōk lale bok in Babilon. Kaṃṃoolol Anij, 1 Tessalonika 5 jebta, 16 ñan 18. Hallelujah. Ewōr jet ej pād wōt ippa im ba amen. Kōjeañ ej pād wōt ilo naan in Anij. Kōtḷọk bwe Jetōb in Anij en obrak kōj kōn naan eo. Kaṃṃoolol eok Jisōs. Koṃ ej Irooj. Kaṃṃoolol eok. Tok, 1 Tessalonika 5 jebta, 16, 18. Ewōr jet ej ba amen. Koṃwin lañlōñ iien otemjej, im en jab jekwōd ami jar. Amen. Kōjeañ ṃōk leḷọk bwijin kabbokbok ñan e. Jet remaroñ in likjab in kōṃṃane ak jab follow armej. Ḷoor eo Jisōs, amen. Kwōjeḷā ke Jisōs ekar armej in jar. Im ejjab wonder etke ekar juon eṃṃaan eo ej āinwōt ilo history in mour an armej. Ear juon armej eo ekar ḷap an kañalñal. Kwōjeḷā etke? Mour in jar eo an. Ekar jab jekwōd an kūr ñan Anij. Aolep iien Baibōḷ ej ba, ilo ṃokta jān an raṇtōk, Jisōs ekar kōmakeḷọk iaan ilo eñin ej jekwōd. Ej pukot turin mejān Anij. Ej jar. Ikar ba ñan eklejia in ej share ñan er ke ekar bōk Jisōs bwe en joḷọk ruoḷọk ñan 3 awa ilo jar. Ak ej bōk wōt second ñan an kōṃṃan men in bwilōñ. Ekar jab struggle. Jet iien jej wonder etke jej struggle, jej jar ippān ro jet im rej jab lo kāāl eo, rej jab lo uwaak. Kwōjeḷā problem eo itok jān ia? Edik mour in jar. Ejako mour in jar. Slogan eo an ri tōmak ro ilo China eṃṃan, ej ba, eḷap jar, eḷap kajoor. Edik jar, edik kajoor. Ewōr jet ekōṇaan bwe eklejia an Anij juon eklejia in jar? En ba amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jar ñan eklejia, jab roñjake wōt im liaake. Jar ñan eklejia eo kwōj itok ñan e. Im dikdik, joḷọk iien. Jab kōnono kōn jar ko an eklejia, kōṃṃan aṃ iien ippān Anij. Kōṃṃan aṃ personal prayer ippān Anij. Kwōnaaj lo aṃ bwilōñḷọk im mourḷọk, ḷapḷọk ilo Anij. Ijaje ta ṇe kwōj itok pukot ilo eklejia, eṃṃanḷọk, ḷapḷọk ilo Anij. Amen. Eṃṃanḷọk, jeraaṃṃanḷọk ilo Anij. Kōnke jej armej in kōttāik, im jej armej in, ta ṇe juon, jej armej in jar. Amen. Ewōr jet ej aikuji jar en ba amen. Amen. Ña ij errā ippaṃ, ij bar aikuj jar. Jet iien kwōnaaj etal im ṃōjṇọ. Jet iien kwōnaaj etal im ebbeer. Ak naan in Anij ej ba, en jab jekwōd. Jisōs ekar juon sample ñan kōjeañ ri Kristian. Baibōḷ ej ba eḷaññe ewōr juon eṃṃan bwe jen kalimjeke joñak in mour eo an, kalimjek Jisōs. Ri tōl im ri weeppān tōmak eo ad. Amen. Jab kalimjek armej. Bwe ñe kwōnaaj kalimjek armej, kwōnaaj likjab. Kalimjek Jisōs. Amen. Juon ri kōnnaan ej ba, Jisōs ilo wa eo aō eṃṃan men otemjej. jān armej in jar. Eklejia ko an Anij ilo Big Island, jān eklejia ko rej eklejia in jar. Amen. Jej joñak jar. Pād wōt ilo jar. Kōttar ilo jar. Im jenaaj lo an Anij jerbal ilo eklejia kein. Amen. Ewōr jet ekōṇaan lo an Anij jerbal ilo eklejia kein? Ilo ṃool ke Anij ekōṇaan bwe kōjeañ en kōṃṃane. Amen. Jen tiljek kake. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Kōn naan eo an Anij. Anij ej ba pukot eō im jar ñan eō. Meḷeḷe in kajjitōk kūr ñan e. Jet iaan problem ko rainin rej waḷọk, eḷap waḷọk problem. Jej kōjeḷā doon, kọọle doon, ak jeḷāḷọkjeṇ in kọọle Anij. Kwōjeḷā right divine connection eo ej connect ippān Anij ej jar eo aṃ. Im ikōṇaan bwe kwōn jab meḷọkḷọk men in ke Anij ekōṇaan bōk aolep eddo kaṇe aṃ. Lale kwaar eñtaan kōn make iaaṃ kōn eddo kaṇe aṃ. Kaṃṃoolol Anij kōn baaṃle eo aṃ kwōmaroñ share ñan er ak rej limit. Anij ejjab limit. Ekōṇaan bōk aolep eddo kaṇe aṃ. Ta ej jilkinḷọk men eo Jisōs ear ba ke, koṃwin itok otemjej ro rej jerbal im ban. Bōktok aolep eddo ko ami ñan eō. Jisōs ekōṇaan bōki ñan kōj. Ebōd jikin arro leḷọk eddo kein ad. Jen keememej Anij. Jen leḷọk aolep, ilo jar, leḷọk aolep eddo ñan Anij. Amen. Anij ejjab bane eddo kein ad. Im Anij ejjab dike eddo kein ad. Ewōr jet ej tōmak men in, ba amen. Im Anij ejjab ṃakoko in bōkḷọk aolep eddo kein ad. Amen. Anij ekōṇaan bōkḷọk jān mour kein ad. Ekōṇaan carry-ki. Āinwōt an kar carry-ki ioon aer 2000 iiō ko remootḷọk. Ak jeḷā ke jeban maroñ e. Ejjeḷā jouj iar wōj emaroñ kar kōṃṃane. Ineen debwāāl eo jān ilowaan Jerusalem ḷọk ñan toḷ Golgotha. Juon kōtaan elukkuun aetok. Ear kile men kein. Ak ear bōke make ioon aeran im ineek eo. Amen. Ear bōk aolepen eddo ko. Ilo ṃool eddo eḷaptata ad wōj eñin ej jerọwiwi. Jerọwiwi, Baibōḷ ej ba men eo ej kōjepel kōj jān Anij. Men eo ej kōṃṃan bwe jen jepel jān Anij ej jerọwiwi. Meñe ba Jisōs ekar jab watōk. Ekar itok im kotak e. Likūt ioon aeran. Im aolepen eddo ko kwōmaroñ in likūt ilo juon pija ke, eñin ekar bōke ñan kōj. Debwāāl eo. Ri-laḷ ko ilo pein raar wekare katin. Raar likūt kālōklōk ioon bōran. Baj ṃōk kōḷmānḷọkjeṇ ewi jeban eñtaan eo ekar bōke kōn kwe im kōn ña. Ear jab ṃakoko in bōke. Ekar ṃōṇōṇō. Ilo ṃool ekar ṃōṇōṇō in bōkḷọk nana ko ad. Aiseia ej ba ekar bōkḷọk aolepen nana ko ad. Amen. Im ekar dilaiki ioon debwāāl eo bwe en kaalikkar ṃool in ke ewōt e. Im ebar ejjeḷọk. Ejjab Buddha, ejjab Joseph Smith, ejjab ri-tōl ro ilo kabuñ, ejjab ri-tōl ro ilo government, ejjeḷọk juon kiiō, ak ṃokta, ak tokālik, emaroñ kar ineekḷọk aolepen eddo ko ad. Jisōs wōt, Nejin Anij, eṃōj kakūti. Ej ri-Kraist meḷeḷe, eṃōj kakūti. Ekar, ejjab, etōllọkin bwe en bōkḷọk aolepen eddo ko ad. Ear dilaiki ioon debwāāl im ear ba naan kein, Jema, joḷọk aer bōd bwe rejaje ta eo rej kōṃṃane. Kwōj ke lo pija in Anij eo kwōj mour ñan e? Ejjab jook kōn eddo kaṇe aṃ. Ejjab mijak im ejjab āliklik, im ejjab dike eddo kaṇe aṃ. Ñe ewōr aṃ eddo, kōnnaanōkḷọk Anij ilo jar. Taḷboon eo eṃṃan piji tata ilo mour in ej mour in jar. Amen. Aolep cell phone, aolep internet connection, aolep jabdewōt kain whatever, renaaj etal im nana connection eo aer. Ak ñe kwōnaaj jar, ejjeḷọk kōdọ, ejjeḷọk lañ, enaaj dāpij jar eo aṃ, enaaj wanlōñḷọk im tōpar lọjilñin Anij. Amen. Im Anij ej ba inaaj uwaak jar eo aō. Jeḷā ke kōjeañ ejjab letok kabbokbok ñan Anij in? Ejjeḷọk ṃokta ke irooj in an ña ke ejjab ṃakūtkūt kōn kōj. Ej bōki aolepen eddo. Amen. Hallelujah. Jen leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Anij. Ejjab jabdewōt Anij ej kajjitōk kake, ebar wōr juon requirement bwe kōj armej ro an jen kōṃṃane. Nōṃba 3. Requirement eo kein kajilu bwe jen lo revival, bwe jen lo oktak ilo Big Island in, Anij ej ba, koṃwin armej in kappukot eō. Amen. Ewōr juon ri-kanaan ej ba, mejān Jeova ej etan aolepen laḷ im ej pukot juon eo ej kappukot Anij. Kajjitōk in ewōr ke Anij ej lo ibwiljin eklejia eo rainin? Ej pukot e kōn aolepen būruon, kōn aolepen an kajoor. Amen. Pukot e. Ri-kanaan Moses ekar eñin kōṇaan eo an. Ekar ba Anij, eto an jerbal ñan Anij. Eto an lo minit bwilōñ ko im an jeḷā roñjake ainikien Anij. Ak eñin men eo Moses ear ḷap, eḷap wōt an kōṇaan bwe en loe. Ear ba Anij, ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan lo mejaṃ Anij. Kwōn kwaḷọk mejaṃ ñan eō. Anij ej ba Moses, kwōban lo meja bwe ejjeḷọk kanniōk enaaj lo eō im enaaj mour. Men eo ej Moses, kwōnaaj lo eō, kwōnaaj lo aiboojoj eo aō. Im ekar likūt Moses ñan dekā eo im ekar pilijḷọk Moses. Im ekar eḷḷāḷọk jān Moses im ke ej eḷḷāḷọk jān Moses, Moses ekar bōk mejān im ekar reiḷọk im ekar lo tulikin Anij. Bōtaab Baibōḷ ej ba, Moses ekar lo aiboojoj eo an Anij. Im kwōjeḷā ke Moses ej wanlaḷḷọk jān toḷ eo an Jeova, bōtaab ta eo armej ro raar loe, raar lo oktak ilo mour eo an Moses. Raar lo turin mejān ekar ebbōl im romaakḷọk. Raar jab kile e, kwōjeḷā etke? Moses ekar armej in kappukot Anij. Ej kappukot Anij in ej bōktok oktak ilo mour eo an. Ej kōjenolọk eok. Armej rej lo oktak ilo kwe ñe kwō juon eo ej kappukot Anij. Armej in pukot Anij, meḷeḷein armej in kwōle kōn Anij. Armej in kōṇaan Anij. Kajin pālle ej ba desire. Desire. Kwōj aikuj in desire in pukot Anij. Enaaj ejjeḷọk bar juon kōṇaan eo aō, Moses ej ba, eñin kōṇaan eo aō. Ij jab bar kōṇaan juon men ak ikōṇaan lo eok Anij. Ikōṇaan lo turin mejaṃ Anij. Eñin ke kōṇaan eo an? Jen pukot e im jen ba Anij, ikōṇaan lo eok, ikōṇaan lo aiboojoj eo aṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk ilo mour eo aō. Ikōṇaan lo aṃ jerbal ilo mour eo aō. Ikōṇaan lo aṃ jerbal ilo eklejia in ña ij pād ie. Kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Anij ñan eō. Anij ekōṇaan, ej pukot armej ro rekōṇaan pukot e. Im ñe kwōkōṇaan bwe kwōn juon eo ej lo kōjeraaṃṃan, lo oktak ilo mour eo aṃ, kwōkōṇaan lo oktak ilo family eo aṃ, kwōkōṇaan lo oktak ilo jukjukun pād eo aṃ, kwōkōṇaan lo oktak ilo jikin job, jikin jikuuḷ, im family eo aṃ, kwōj aikuj in pukot e ṃoktata. Pukot Anij. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Anij. Jen aikuj in pukot Anij. Pukot e Anij. Anij ekōṇaan bwe armej ro rej ṇa etaer kōn etan ren kappukot e. Eñin ke kōṇaan eo an eklejia eo, jen pukot Anij? Jen pukot e. Pukot Anij. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Amen. Kwōpād ijin Irooj. Hallelujah. Hallelujah. Irooj. Kwōpād ijin Irooj. Ejjab kōn eñjake. Ejjab kōn jeḷā, ejjab kōn kajoor ko aṃ ak kōn aṃ Jetōb Irooj. Koṃṃool Irooj. Amen. Jouj im ḷọk ñan Sam 14 eoon, kōjeañ naaj. Ruo eoon. Ewōr jet ej pād wōt ippa en ba amen. Kaṃṃoolol. Ijeḷā ke kwe armej eṇ kwōj iọkwe jān eok. Anij en kōjeraaṃṃan būruemi armej ro an Anij. 14 eoon. 14 kab jen lale ippān doon jān 1, 2 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt ba, Jeova ear reitok jān lañ ko ñan ro nejin armej. Amen. Im lale eoon ṇe ej ba, bwe en lo eḷaññe jabdewōt emeḷeḷe im pukot e. Jen leḷọk kabbokbok ñan e. Kwaar jeḷā ke eñin kōṇaan eo an Anij. Mejān ej reiḷọkḷọk jān lañ im pukot juon eo ej kappukot e. Amen. Eñin armej ro Anij ekōṇaan kōjerbale. Armej ro rej kappukot e. Armej ro rej pukot Anij, renaaj kōṃṃane ta eo Anij ekōṇaan bwe ren kōṃṃane. Reban ṃakoko. Rejenoḷọk. Eñin men eo ekar kōjenoḷọk mour eo an Moses. Ear jab ṃakoko ke eddo im jerbal eo an. Amen. Kwōjeḷā ke ekar ḷap an pukot Anij. Im ekar kōjenoḷọk e bwe en juon ri tōl, en juon jān ri tōl otemjej an ro nejin Israel. Ekar juon ri kanaan eo ettā būruon. Amen. Ear jenoḷọk, kwōjeḷā etke? Mour in kappukot Jeova ekar ḷap an emejaja ippān Moses. Baibōḷ ej ba ke jet iien ekar bar jar. Im ekar encourage generation eo tok ālik ilikin. Kwōjeḷā wōn eo? Joshua. Joshua ekar juon ri ṃṃan dān ke Moses ekar jotok e, ekar lukkuun in Moses. Im juon armej in pukot Anij. Ekar encourage Joshua. Im aolep iien ñe Moses ej diwōjḷọk jān eṃnuknuk eo an Anij, Baibōḷ ej ba Joshua ej pād ilo jar. Kwōjeḷā etke? Ewōr juon eṃṃaan in Anij. Ewōr juon armej in Anij ej kōṃṃan joñak eṃṃan ilo an eklejia eo. Kwōjeḷā ke Anij ekōṇaan bwe en wōr armej in an eklejia eo rej armej in kōṃṃan joñak. Ewōr jet ekōṇaan kōṃṃan joñak ñan eklejia eo, ba amen. Rūkaki ro rej jab maroñ in kōṃṃane, deacon ro, member ro, ri tōl ro, kōjwōj aolep ilo mour in tōmak. Jemaroñ in armej in kōṃṃan joñak. Amen. Ilo ad kappukot Anij. Im jemaroñ kappukot Anij ke elōñ ajri, elōñ generation ko laḷ kwōj encourage er. Rekōṇaan bwe ren āinwōt eok. Rekōṇaan follow what you do for God. Amen. Armej eo ej kōṃanṃan ankilaan Anij im pukote kōn aolepen būruon im kōn aolepen an, im kōn aolepen an kajoor. Amen. Lale kwaar give up. Joseph ekar bar kōṇaan. Amen. Joñan ekar oktak ippān enjeḷ in Anij. Tōre ṇe enjeḷ in Anij ej kōjerbale ilo bar juon wāween ba, eñin wāween an kar jijet kaalikkare ilo kalliṃur ṃokta. Kwō jañin bar lo tōre in enjeḷ in Anij ilo kalliṃur ekāāl, kwōnaaj riiti bok in Matu ñan Revelation, kwō bar lo aer kōjerbal naan ṇe enjeḷ in Anij. Enjeḷ in Anij ekar refer ñan Jisōs ilo an kar kaalikkare ilo kalliṃur ṃokta. Elukkuun alikkar bwe ke, kwōjeḷā ta eo ear ba, Jekob ekar bukwelōlō im ekar jar. Baibōḷ ej ba enjeḷ eo ekar waḷọk tok ñan e. Im ke ej kautiej enjeḷ eo, elōñ alen ñe jabdewōt enjeḷ, armej ro an Anij rej kajjioñ in kautiej, rej make ba, o, jab kabuñ ñan e bwe kōjro juon wōt. Jej ri jerbal ñan Anij. Ak kwōjeḷā eḷak itok ñan enjeḷ in Anij jabdewōt iien, ejjab ba, no. Ej kōtḷọk bwe ri kanaan ro im armej ro an Anij ren tōpḷọkake. Im ekar kōjenolọk e, Baibōḷ ej ba ilo ṃool, ekar oktak ippān Anij make. Ñe tōre in enjeḷ in Irooj im an Baibōḷ ba ke ekar juon Anij, meḷeḷein bwe eñin Jisōs ekar kaalikkare. Ekar oktak im ekar ba naan kein ñan enjeḷ in Irooj. ijāmin kōtḷọk eok ṃae iien kwōnaaj kōjeraaṃṃan eō. Amen. Ewōr jete ekōṇaan āinwōt Jacob? Ba amen. Ekar pukot Anij. Ekar jab ṃakoko. Ekar jab ebbeer. Ke enjeḷ in Irooj ear ba kōtḷọk eō bwe eraantak eō. Enañin raantak, kwōn kōtḷọk eō. Jacob ej ba no. Jaṃ Anij. Eṃṃan aō pād ijin. Amen. Eṃṃan aō pād ijin. Ekar jab ḷọk āinwōt ilo kalliṃur ekāāl, Piter im ri-kaḷoor ro jilu rekar epaake ilo inner circle eo. Rekar bar lo wāween in. Raar ba ñan Jisōs, raar ba enañin eṃṃan ijin. Jen kalōk jilu im eṃṃan. Raar pukot Anij. Rekar lo aiboojoj an Anij. Im rekar ṃakoko in idọkidek iṃaan mejān Anij. Amen. Armej ro rej pukot Anij ke reban ṃate pukot Anij. Amen. Kwōlukkuun naaj lukkuun in ṃōjlet mour in dedication eo aer ñan Anij eo rej jerbal ñan e. Ij jab bwilōñ etke ej kōṃṃan bwe ren mej kōn tōmak eo aer. Kwōjeḷā etke? Raar lukkuun in jeḷā kajjien Anij. Men eo eḷaptata kōn men in pukot Anij ke, pukot Anij ej kōṃṃan bwe kwōn jeḷā kajjien Anij. Wow, eṃōj. Pukot Anij ej kōṃṃan bwe kwōn jeḷā kajjien Anij. Amen. Ewōr jete ekōṇaan jeḷā kajjien Anij eḷapḷọk ilo mour eo an, en ba amen. Jetōḷọk im kōṃṃane ilo kapijuknen eo aṃ, ilo jikin jar eo aṃ, ijoko jabdewōt. Amen. Ñe kwōroñ ainikien Anij, kōtḷọk iien ñan e. Amen. Anij kōnono. Ekar kōnono ñan Samuel ke ekar dik wōt. Jet rej ḷōmṇak bwe Anij ejjab kōnono ñan ajri raṇ in ijin. Rainin Anij emaroñ. Anij ejjab oktak. Ej āinwōt juon inne, rainin im indeeo. Ekar oktak. Amen. Ta eo ekar kōṃṃane inne emaroñ bar kōṃṃane rainin. Im ñe jej jako jān rainin emaroñ kōṃṃane ñan ajri ro nejin tokjān. Etke kōjeañ jab leḷọk kabbokbok ñan e? Im āliktata, condition eo ak requirement eo eḷaññe jekōṇaan lo Anij im lo revival im lo oktak ilo eklejia in, ilo laḷ in, Big Island in. Anij ej ba armej ro aō ren ilọk jān iaḷ ko aer ri nana. Kwō bwilōñ kiiō. Etke armej in Anij ak ewōr iaḷ nana? Elōñ jet iien ri-Kristian rej lo im kōṃṃani men ko rejekkar im rej rupe būruon Anij. Amen? Come on, eklejia. You know what I'm talking about. Anij ej ba, ilọk. Kwōjeḷā nana ilọk ej meḷeḷein jab bar rọọltok ñan e. Ñe eṃōj aṃ reiḷọk jān e, etal im kwōn etal. Ijaje naan in kajiṃwe ej ba, loḷọk armej, eban bar rọọl. Loḷọk wa, eban bar rọọl. Loḷọk armej, eban. Jen bar watōk e ñan kōṃṃan ko renana. Kwōjeḷā jet iien ke ewōr imminene in mour kein ad. Emaroñ ebbōn wōt, ruruwe, illulu, utiej bōro. Kōṇaan wōt kōjenoḷọk wōt jān ro jet. Jet iien ke men kein rej ekkejel wōt ilo mour in ad. Kwōjeḷā etke ear aorōk pukot Anij im jar, men kein rej jipañ. Hello, men kein rej jipañ. Eḷaññe kwōj bar ḷōmṇak ke ebar wōr juon iaḷ, ejjeḷọk. Eñin wāween ko Anij ej require. Eḷaññe jekōṇaan bwe men kein ren etal jān kōj, jej aikuj, ta eo jaar roñjake, kōttāik, jar, pukot Anij. Im kwōjeḷā ke ej itok kiiō ñan ad ilọk jān iaḷ ko renana, enaaj pidodo. Kwōjeḷā etke? Eṃōj ad kōṃṃani ṃōttan ko ṃoktata. Im Anij ej require jān kōj. Jeḷak itok kiiō im tōn wūjlōñḷọk mour kein ad, aolepen tallipin mour kein ad ñan Anij. Jej jab likūt jidik. Iar roñjake illustration in eṃṃan. Elōñ ad jej roñjake jān rikaki rein ad. Eṃṃan illustration in. Jān owner eo an hotel eo me ekar pojak bwe en sold ñan jabdewōt eo ekōṇaan wiaiki. Im ke juon Businessman ekar itok im lo owner in ekar ba, ikōṇaan wiaik, ikōṇaan bōk aolepen building in. Im owner eo ej ba, eṃṃan, ikōṇaan, ij lewōj ñan eok, ak kwōjeḷā juon wōt room ij kọkoḷe. Iban lewōj ñan eok. Businessman eo ej ba, ñe kwōban letok aolepen building ñan eō, ña ij jab bōke building eo. Etke? Bwe edepij juon room. Owner eo ej ba, ekwe, kōnke jipe ko nejū etal ilowaan. Ej ba, ekwe, room eo ña ij jab bōke. Amen. Jet iien ke Anij ekōṇaan jerbal ilo kwe, ekōṇaan mour ilo kwe, ekōṇaan pād ilo kwe. Ak jet iien ke kōṃṃan kein ke rej kabūroṃōj, enaaj kōṃṃan bwe Anij en etal ettoḷọk jidikdik. Ejjab dike ke. Ak eṃṃan bwe en associate ilo kōṇaan ko ad make. Jekōṇaan wōt kautiej būruod, jekōṇaan wōt kōjenoḷọk kōj, jekōṇaan bwe en āindein, āindein. Jekōṇaan ba ba ko, jekōṇaan ba, jeba. Anij ejjab ṃōṇōṇō. Hello, Anij ejjab ṃōṇōṇō. Eklejia eo, Anij ejjab ṃōṇōṇō. Joḷọk bōd ñe kwe erup būruōṃ ñe bar juon alen. Ikōṇaan kajuon būruon. Eṃṃan ñe kwō roñjake ṃool eo, jān ñe kwō jab roñjake ṃool eo. Rainin ke elōñ eklejia rekōṇaan kōṃṃan bwe armej ren ettōñdikdik ilo kwaḷọk ko aer. I'm not one of them. Ikōṇaan bwe in kwaḷọk ṃool. Bwe ijeḷā ke juon iien juon raan, kwō kwaḷọk ippān rikaki ro ṃōtta. Kōmeañ naaj jutak. Eo Anij enaaj ekajote kōmeañ kōn ekkar kōn eo wāween aṃ kar āindein gospel eo an. Ij jab kōṇaan kabūroṃōj an. Eklejia eo etōr eṇ eḷọk jān kōṃṃan ko arnana. Paul ej lukkuun im lukkuun kaalikkar e. Ej aikuj in waḷọk jako men kein jān mour kein an. Ebbōnbōn, illulu, amen. Libabōte, rurue, amen. Ej ba men kein ren jako. Meḷeḷein ejjab ṃōk jidik iien. Jab aitōltōl e men kein bwe kwōjeḷā men kein renaaj kautōk eok mour in tōmak eo aṃ. Jisōs ej ba juon wōjke eṃṃan enaaj kalle men ko reṃṃan. Juon wōjke enana enaaj kalle men ko renana. Im lale kwaar wonder etke elōñ men ko renana rej waḷọk ippaṃ. Kōnke mour eo aṃ. Elōñ jet men ko, kobakoba in juḷọki jān kwe. Anij ekōṇaan bwe kwōn juḷọki, im etal ettoḷọk jān e, im wūjlōñḷọk mour eo aṃ tok ñan e, im enaaj kōjerbal eok, ak kōn wōt men kein enaaj kautōk eok kwe. Amen. Enaaj kōṃṃan bwe mour in Christian eo aṃ āinwōt ta eo me ri kanaan ro raar ba ñan ro nejin Israel. Koṃ ñe ej etetal āinwōt ajukjuk ami etetal ilo. Amen. Ilo mour in jetōb, ilo mejin jetōb, kwōmaroñ jab lo aṃ etetal āinwōt ñe ajukjuk aṃ etetal. Ak ilo jetōb, reality eo ilo jetōb realm eṃool. Jetōb eo aṃ eñtaan. Eñak wōnṃaanḷọk. Eñak kwōj roñ jān an kōnnaan. Eñak mind your own business. Kwōjeḷā ke? Jerbal in men kein. Āinwōt owner eo ej ba, ña iba bwe iban lewōj ṃwiin ñan kwe. Kōnke ewōr juon jine. Jet iien ke elōñ jine ko ilo mour kein ad. Jej aikuj in juḷọk. Amen. Lale naan, Anij ejjab kajjitōk, ejjab ba, koṃij maroñ ke armej ro aō eḷọk jān iaḷ ko ami renana? Ejjab kajjitōk. Ej demand. Meḷeḷein order. Ej jiroñ kōj bwe jen eḷọk jān iaḷ ko ad renana. Amen. Eñin kōṇaan eo an Anij ñan armej ro an make. Im kwōjeḷā juon iaan men ko ikar share ñan eklejia eo ilo Kauai ba, eklejia eo an Anij ke ejjab weeppān. Elōñ rej itoitak jān eklejia ñan eklejia ke rej pukot eklejia eo eṃṃanḷọk im eweeppānḷọk. Bro, kwōjeḷā ejjeḷọk eklejia eweeppān. Enaaj lōñ iien jej etal im likjab. Enaaj lōñ iien jej etal im kōṃṃan bōd. Amen. Ak ij kaṃṃoolol Anij bwe naan in Anij ej jutak wōt im pen. Im ej kajoor wōt ñan rainin. Ejāmin oktak. Ejāmin jako. Rejāmin kọkkure ta ko naan in Anij ej ba. Amen. Im bok in Jemes ej ba, jen meḷeḷe bwe bok in Jemes ekar jeje ñan ri Kristian, ekar jeje ñan aolep ri tōmak, bwe ñan reassure er, ñe jabdewōt iien kwōj likjab ippān Anij. Ej ba naan kein, eḷaññe kwōnaaj kwaḷọk jerọwiwi ko aṃ. Amen. Anij ej ba enaaj joḷọk aṃ. Amen. Kwaḷọk likjab ko aṃ. Meḷeḷe in bwe ñe kwōjeḷā ke ewōr aṃ ṃōjṇọ, ewōr aṃ men ko rej kadiwōj eok, kwōn ba ñan Anij. Irooj jipañ eō, eñin mour eo aō. Ij aikuj eok, ña ij jab maroñe, iban maroñe joḷọk men in jān mour eo aō. Ij aikuj peiṃ Irooj. Kwōn kōṃṃan bwe men in ej kōṃṃan eo ie ej jako. Amen. Rainin ke elōñ ri Kristian rekar submit-i complete, submit-i mour ko aer. Im rainin jej jab wonder etke relukkuun oktak. Kwōjeḷā etke? Eṃōj aer joḷọk aolep iaḷ ko aer renana im ḷoore Jisōs. Amen. Eṃōj aer utūk mour eo ṃokta. Paul ej katakin kōjeañ ej ba, ekōjkan bwe kōjeañ en bar jepḷaak im kūbwiji armej eo eṃṃan im bar lelōñtak. Im Paul ej bar wōnṃaanḷọk wōt im katakin ke Anij ej jab kōtḷọk bwe armej ren kajjirere kōn e. Amen. Jet iien jej likjab im jej bōktok kajjirere im jook ñan Anij bwe jej likjab. Kwōjeḷā etke? Ej bar juon alen, jen juḷọk men in. Anij ej ba, eḷḷọk jān iaḷ ko aṃ renana. Amen. Eklejia eo, amen. Eklejia eo, amen. Eḷaññe ewōr kōṃṃan ko renana, ij jab jeḷā, ej jab aō eddo bwe ña in judge eok. Ak ej aō eddo bwe in encourage eok im rōjañ eok im kauwe eok. Bwe eḷaññe ewōr men kein ilo mour eo aṃ, rainin kwōj roñjake ta eo Jetōb in Anij ej ba ñan eklejia eo, joḷọk e men kein. Ñe ewōr, jepḷaak jān ijin ñan kapijuknen aṃ, ñe ewōr jabdewōt kain men ilowaan kapijuknen eo aṃ, ijaje ta, im enaaj men in kōṃōjṇọ eok, joḷọk e. Amen. Bwe renaaj men in kautọk eok. Renaaj kōllabūrbūr ñan mour in tōmak ṇe aṃ. Amen. Ewōr jete ekōṇaan bwe en lukkuun full ilowaan ettōr ñan Irooj en ba amen. Jej aikuj in joḷọk e men kein. Amen. Men kein renaaj kaddiok kōj. Amen. Men kein renaaj kaddiok eklejia eo. Amen. Jej aikuj in joḷọk e. Ewōr ke imminene, joḷọk e. Amen. Jen eḷḷọk jān e. Anij ej ba, ilọk jān iaḷ ko aṃ renana. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ilọk jān iaḷ ko aṃ renana. Ñe jenaaj ilọk jān iaḷ ko aṃ renana, ej kaalikkar ñan Anij ke jej lukkuun in wūjlepḷọk mour kein ad ñan Anij. Ewōr jete tōmak men in ba amen? Ewōr juon ad bok ṇe an, ebbā kōjeañ ej alkar, elukkuun eṃṃan. Ña ij lewōj. Ña ij aolep reṃṃan eok. Men ko an lañ in ij jutak. Jibad ko ilañ. Amen. Ña ij lewōj eok, elukkuun eṃṃan an. Lukkuun some complete wūjlepḷọk mour eo aṃ ñan Anij. Im Anij ej ba ñe kwōnaaj kōṃṃane men in, inaaj etetal ippaṃ. Amen. Inaaj kōnono ñan kwe. Bwe jet iaan men ko kein rej kōṃṃan bwe lọjilñin Jetōb en jab roñ jān Anij. Ak kwaar wonder etke ejjeḷọk naan jān Anij ñan kwe kōn men kein. Jekōṇaan bwe jen lukkuun leḷọk mour ko ad. Amen. Ewōr jete ri Kristian ekōṇaan commit ñan Anij, en ba amen. Jej jook men in jen ke, jenaaj kōṃṃan altar call. Amen. Ñe jekōṇaan lo an dike eo in oktak im eklejia eo kwōj itok jāne, kwōkōṇaan lo an eklejia eo aṃ kōṃṃan oktak ilo jukjuk in pād eo kwōj itok jāne. Altar call in ej kōṃṃan. Ñe kwōj ṃool ñan Anij, kwōnaaj pād ijin ṃaan. Kwōjjañin watōk ta ṇe jet rej ḷōmṇak kake. Kwōnaaj ettōr tok ñan ijin ṃaan, ña ij aikuji Anij. Ikōṇaan lo men kein. Im āliktata Anij ej ba, ñe ededeḷọk aṃ kōṃṃane men kein ñan eō. Bwe Anij ej kwaḷọk ijin, ejjab ba imaroñ. Ej ba inaaj. Ej ba jeṃṃan naan. Meḷeḷein enaaj kōṃṃane. Ejjab ba ñe, ak ej kwaḷọk naan ṇe, inaaj. Im jeṃṃan naan ṇe, ej ba, Anij ej kaalikkar ke enaaj kōpooj laḷ eo an. Amen. Kōpooj. Kwōjeḷā naan ṇe kōpooj ke elukkuun aorōk. Elukkuun eṃṃan. Ñe ejjeḷọk kōpooj ke eban bar jerbal juon men. Im kōpooj ke kwōj kōjerbale ñan juon men eo me enaaj an dikḷọk an urur, enaaj an ṃōjṇọḷọk, amen. Ak eutaṃwe, rej jerbal ñan kain men eo. Ñe ewōr armej enañin jej ba, ekwe ej aikuj kōpooj. Amen. Ekwe Anij ej lo eklejia. Ekōṇaan kōpooj eklejia. Amen. Ekōṇaan restore. Ekōṇaan refresh. Ekōṇaan revive eklejia. Im ñe jekōṇaan, Anij ej ba, ñe koṃij kōṃṃani men kein ñan eō, inaaj bar kōkāāl eklejia. Inaaj kōmourur eklejia. Inaaj kōṃṃan bwe eklejia in juon eklejia in kōṃṃan oktak. Ijoko jabdewōt rej etal ie, naan ko rej kwaḷọki, inaaj jutak ilikier im support e kōn men ko reḷḷap im rebwilōñlōñ. Amen. Aolep men in bwilōñ ko renaaj ḷoor juon eklejia eo ej kōṃṃan wāween. Amen. Naan eo ba bwilōñ. Ñe ejjeḷọk men in bwilōñ ej waḷọk, men ko kein kōjeañ ej ḷāāḷi. Jej likjab kake. Im Anij, ewōr an Anij opportunity. Ekar jab jide im Anij ej ba Anij en kūrtok kōjeañ im likūt ijin im kōnono ñan kōjeañ rainin. Bwe en kaalikkar ke ekōṇaan kōṃṃane juon oktak. Ijo wōt ke ej aikuji eklejia eo an. Amen. Eklejia eo Anij ej aikuji. Kwōj ke lo part eo aṃ an aorōk? Kwōlukkuun in aorōk. Amen. Lale kwaar tōkḷọk bwe laḷ in en ṃoṇe eok. Amen. Im ba ke ejjeḷọk tokjān. Ewōr tokjān. Kwōlukkuun in special ippān Anij. Anij ekōṇaan kōjerbal eok im eklejia ṇe. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan eok.